Lamsogo Swrang Jatini Kokborok koktwmao ang noni logi tongo Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwma bubar wngkha. Kraksalo montri bokhorokni koklam pandao manjakha hasteni montri okrano khobwi tei kubunirok. Kraksalo Dolai Hangkorni hapang tangphangni luajimung bai Ambassa Town Hall nogo kaisa panda songchakha. Kraksalo Tripura University gate bwskango Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ni rwngswrwngnairok back paper phaimano twiwi jolimung phunuk laikha. Kraksalni phungo Sunaro Basa amchaini Dharmanagar Kodamtola lahar kasu laikha kami amchaini lukurok. Anganwadi center o jorao rwngphwrwng phaiya hwnwi kok sichajakha rwngphwrwngnai. Tabuk koktwma bubarok sukrubwi nailaino. Kraksalo AD Nogorni Community Hall nogo hakotorni montri bokhorokni koklam pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei Puro Nigomni Mayor Deepak Majumdar no khobwi tei kubunirok. Montri bokhorok Narendra Modi Kraksalo hakotorni bagwi kok biti rwmani logi logi lukurok bai koklam salaikha. Kraksalo hakotor bai baksa hastebo montri bokhorokni o koklam pandao manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Kraksalo AD Nogor Community Hall o hasteni montri okra khobwi Mayor Deepak Majumdar tei kubuni corporator rok o pandao manjakha. Kubuni bwkhak hakotorni montri bokhorok bisi suku pungmani rwgwi lukurok tamo tamo mankha tei tamo tamo samung bwtangrok samungo thepajakha. Khlaijagwi tongkho aboni twi kok narwkmani logi logi lukurokni thani tabukni tamo sepsap rwna tong aborokno dakti dutro lukurokni thani sogwi rwna bagwi bo kok narwkha. Paithago bwskangni 2024 Lok Sabha chongbario haino hai BJP no kendro o hapang swnamnani bagwi lukurokni thani kok kwcharkha. Kokthum bwskango dadak sidangwi haste BJP ni yakchu kasku Tapas Borjatri sakha, Bharat hakotorni montri bokhorok saklaikha, nini vote jotoni sai kwrak kuk khlainani naharmung twi BJP hasteo samung humung khlainai. Aboni logi logi hasteni kainwi Lok Sabha achukthaio kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi kok narwkha. মেরা বুথ সবসে মজবুত এই বিষয়ের উপরে কার্যক্রম ছিল প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির। ভোপাল থেকে তিনি সরাসরি এই কার্যক্রমে যুক্ত হয়েছিলেন এবং লক্ষ লক্ষ কার্যকর্তাদের উদ্দেশ্যে তিনি বার্তা দিয়েছেন, ভারতবর্ষের 9 বছর শাসনকালের মধ্যে ভারতবর্ষের যে বৈশ্বিক ক্ষেত্রে এবং সামাজিক ক্ষেত্রে, অর্থনৈতিক ক্ষেত্রে যে পরিবর্তন হয়েছে এবং ভারত আজকে 9 বছর আগে, মোদিজি নিজেই বলেছেন, 9 বছর আগে আমাদের অর্থনৈতিক অবস্থান ছিল দশমে, আজকে আমাদের অর্থনৈতিক অবস্থান পঞ্চম স্থানে। সুতরাং এটা বলার অপেক্ষা রাখে না ভারত অর্থনৈতিক ক্ষেত্রে কতটা শক্তিশালী হয়েছে। আর এই অর্থনৈতিক ক্ষেত্রে শক্তিশালী হওয়ার মানেই হচ্ছে ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা মানুষ শক্তিশালী হয়েছে, সে অর্থনৈতিকভাবেই হোক, সামাজিকভাবেই হোক, আর রাজনৈতিকভাবেই হোক। সুতরাং আগামী দিন 2024-এর যে নির্বাচন, সেই নির্বাচনে এই উন্নয়নের গতি, এই শক্তি সংগ্রহের গতি যাতে অব্যাহত থাকে, ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত বুথ স্তরের কার্যকর্তাদের কাছে তিনি বার্তা দিয়েছেন, তারা যেন নিজেদেরকে প্রস্তুত রাখে 2024-এর নির্বাচনে ভারতবর্ষে মোদিজির নেতৃত্বে আমাদের সরকার পুনরায় প্রতিষ্ঠিত হয়। আর আমরা এখান থেকে আপনাদের মাধ্যমে জানাতে চাই, এ রাজ্যে আমাদের দুটো লোকসভার আসন আছে, এই দুটো লোকসভার আসন আমরা আগামী 2024-এর নির্বাচনে আমরা মোদিজিকে দেব এবং এখান থেকে ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারা এই সংকল্পই গ্রহণ করেছে আজকে। প্রধানমন্ত্রী দেখলাম ভাষণে বিরোধী জোটকে নিয়েও সমালোচনা করেছেন, এই ব্যাপারে আপনি কি বলবেন? বিরোধী জোটকে নিয়ে স্বাভাবিকভাবে কথা এসছে, উত্তর দিয়েছেন। বিরোধীরা বিরোধিতার জন্য বিরোধিতা করে, তাদের মধ্যে কোনো কনস্ট্রাকটিভ বিরোধিতা নেই। এবং প্রধানমন্ত্রী পরিষ্কারভাবে বলে দিয়েছেন বিরোধীরা কোন কোন ধরনের কর্মকাণ্ডের সঙ্গে জড়িত। সুতরাং জনসাধারণের কাছে তাদের গ্রহণযোগ্যতা নেই। ভারতীয় জনতা পার্টির গ্রহণযোগ্যতা মানুষের কাছে অনেক বেশি। সুতরাং তাদের ঈর্ষা হচ্ছে, এই ঈর্ষা থেকে তারা বিভিন্ন কর্মসূচি নিচ্ছে, বিপরীত মেরুর দলগুলো একত্রিত হচ্ছে। কি করতে হবে? বিজেপিকে ক্ষমতা থেকে সরাতে হবে, মোদিজিকে সরাতে হবে। সরানো হলে বিজেপি না থাকলে, মোদিজি না থাকলে তাদের ব্যবসা বাণিজ্যটা ভালো হবে। তাই মোদিজি স্বাভাবিকভাবে বলেছেন। Kanchanpur bwkhakseo kaisa Eklavya Model Resident School no twiwi jwngjal wng tongmani bagwi kamini lukurok bai koklam salainani thangkha Montri Bikash Debbarma. Kanchanpurni Laljuri RD block ni bisingo khopjak Eklavya Model Resident rwngnok sal kolromwi jwngjalo kwlai tongmani koktwma manwi thangwi sogwikha kwraksalo haste Tiprasa bedekni montri Bikash Debbarma. Abo simiya bini sak hamya hamwi bachmani logi logi hasteni juda juda rwngnokni hostel rogo thang thangwi hostelni jwngjal tei rwng swrwngnairok bai malai koklam salai tongo Tiprasa hamkrai montri. O salo bini logi manjakha MDC Bidyut Debbarma, MDC Bhumikananda Reang tei kubuni adongrokbo manjakha. Abo machine slai bra khamri na. Current bill ri noro, current bill. Rio de. Current bill ri pho, current pho kaham wngya, jang twi pho kaham khe manya. Blung stock kho kho. Lekha note kore. Ira note kore. Bikhe twi man nai chwng ba khiye. Twi khok nung khe last yong nang. Sapai msio rinai hiye. Je gari bai. Kamini bung le tama? Nong paran bu? Jomarai para. Jomarai para. Koi din ka nor twi man nung yamo nosto? Waisa se sapai twi man. Ajang khale mayo orde ko mane jangle maya. Sa twi sa twi pe no se tule phai phai ye tule twi phe nung bai. Na, na, abani bagwi no. Norok ni kosto nainani phaio chwng. Norok ni kosto no, norok ni kosto sakai se chwng bujinai, chwng saimanai, bujikha. Nga norok ni o jaga nong kami o twi kwrwi. Ekdom tabuk thangkhlai nai mayo. Pai bo pa lama le phoha, phomo se twi jang sok phaiya. Ajang para orde jora sok mayo. Machine ri putale maya. Machine yang ko se phaiya, ajang para le phayo. Jang se sok phaiya si ja. Jin jin ma yole khapura ya bai tung ko sa sa. Tung sam sa sa. Jin nim sa ba sok tung tung ma ke bo school. Abo ma school ma. Mohale hinya. School bo wngnai, twi kaham bo ma nwngnai. Hwnkhe lama kaham bo ma himnai, nok kaham bo mannai, sorkar chwngno swnammani norok twmani bagwi swnamba, norokni subidani bagwino chwngno sorkar swnam gwnang le, hwnkhe aboni bagwino norok nainani chwng phaio. Ano sini gwnang le norok? Ha? Norokni, norokni dukho kosto nainani phaio chwng. Oro officer mung logi twi phaio, ha? Norokni dukho kosto nainani phaio chwng. Nong dukho kosto no chwng bujikha, sikha. Chwng tini meeting tongo. Chini SDM ni office meeting tongo. Kanchanpur le BJP MLA to to. BJP MLA to to. Thik ase, nainai do. Nainai, nainai, nainai. Ei ko officer rok joto twi phaijak. Maya. Mana mani no. Rikhoknai. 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 Thik ase. Mairok kaham khe de masa salo de si montri no. Mairok kaham na yong rok kwrwi no le. Chathani kono problem no to. Kok bikong no sadi, kok roi. Kokborok, kok bikong no sadi. Kokborok buji. Nini mung khe tamo? Borok Maria. Hingke kokborok buji adi rano. Bujiyo. Chaphuru rok kono kosto da. Mui rok ma, yung rok ma, rok borok de mai, songthwi rok o. Mai songthwi rok kaham khe sari, mui rok kaham khe sari. Je nang satma tomo sadi na. Chart tamo tong, menu chart, chanani chart o. Nang sapta isa o ma chama rok, mangso rok ma, rok borok le ma ma cha. To koi din ma cha mangso? Siya. Mangso, dani ma cha ha, dani. Nwng bo class o pori? Ang class 12. 12? Bo 12 pori rok. Swrangsa tini channel no, tei joto channel no, chwng tini Kanchanpur sub division ni chini o Ashram School, Tribal Welfare bai chalokjak, o school o phai belai no boroni teacher rok, principal rok, tei student rok belai brilliant, oro phai jotono kaham tongo. Tei kisa misa tuktak maintenance rok bebostha tongo. Bo maintenance ni khainani bagwi ang oroni chini logi tongo, ojani DCM tongo, SDM tongo, tei chini o jagani joto ang tabuk order rikha je mo je je nangmani light rok maintenance khaimano jotono thik khainai. Ek sapta ni bisingo jotono thik thak wngbainai. Ekdom school kaham, talent, koron cherong belai talent. Bwskango onek kaham borokni future tongo. Hwnkhe bwskango chwng mwtwi hai school, bises khaiwi chini Bukungbara area o bisingni jara kwrwi bororok, pori maya bororok, mwtwi hai ashram school khulogwi proti block o kaisa kaisa block o chwng khuloknani bagwi chwng tabuk uansugwi tongo. Karon mwtwi hai ashram school o pori rwkhai chini Tiprasa bororok, hachchalni bororok nogo hwnkhe pora suna wngya, hostel o tongwi porikha khai bongni life kaham wngo, chini cherai jara swrwng tongnairok bongni life bo kaham wngo. Karon nogo porikhe kuno discipline kwrwi, uro pura chanani, tongnani, thunani jotoni discipline bai chwngno. Abono bagwino joto guardian rokno ang koyo, hostel o pori ridi jotono, ei kaham khai bongni life wngnai, bwswk sawi nani kok ron paikha jotono khulumkha, hambai. Kendro tei haste haphangni juda juda samung bwtang rok yago najakmano sisa rwmung panda songchajakha kwrak salo Dolai hangkorni haphang tangphangni luajimung bai Ambassa Town Hall nogo. Kwrak salo Dolai hangkorni haphang tangphangni luajimung bai June talni 27 salmari kwrak salo Ambassa Town Hall o songchajakha kendro tei haste haphangni juda juda samung humungni sisa rwmung sikatai. Hangkorni haphang tangphangni juda juda bedek a salo borokni sep saprok tamo tong tei lukurok bahai khe a sep sapno manwi mannai. Aboni bagwi juda juda stall ni bisingtwi o kokrokno khursajakha. O pandao narwai wngwi manjak phaikha Salka Tripura Lok Sabha Kendroni MP Rebati Tripura. Bono karwibo manjakha Dolai hangkorni hangkor pha Siddharth Sid Jaswal, Ambassa Puro Porishod ni Vice Chairperson Gopal Sutrodhor no khobwi tei kubuni tangphangrok. Puilao haphangni stall rokno berai nai naikha MP Rebati Tripura. Yagulo chati kwthar muchungmani bisingtwi pandano chengwi rwkha MP Rebati Tripura no khobwi tei kubuni phainai narwairok. A salni pandani bisingtwi maidomik tei kuchuk maidomik hangkorni kwrwng rwng swrwngnairokno bo borom yapharjakha. Pandao juda juda rwngnokni rwng swrwngnairokno khobwi kwbangma lukurok manjak phaikha. বিভিন্ন কেন্দ্রীয় প্রকল্প এবং রাজ্য প্রকল্প সম্পর্কে এখানে অ্যাওয়ারনেস এবং হলের মধ্যে আমাদের আলোচনা চক্র আছে। আমাদের সাধারণ জনগণ সরকারি বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা প্রকল্প সম্পর্কে অনেকেই মানে জানেন না, তাদেরকে আরও বেশি করে জানানো, আরও যাতে সুযোগ সুবিধা নিতে পারে, সেই লক্ষ্যকে সামনে রেখে জনগণ যাতে আর সুবিধা পেতে পারে, তার জন্যই আজকে এখানে আমাদের জেলা প্রশাসনের উদ্যোগে এই ব্যবস্থাপনা। তো কাজে এটা অত্যন্ত জরুরি আমাদের গ্রামীণ এলাকার মানুষের জন্য, যাতে করে সুযোগ সুবিধাগুলি নিতে পারে এবং সরকার সাধারণ মানুষের জন্য যেগুলি প্রকল্প চালু করেছে, তার উপকার যাতে তারা লাভ করতে পারে, সেই জন্য এই প্রকল্পটা। Tabuk Swarna Kamal Udaipur o bo. 28 June Swarna Kamal Jewellers Udaipur ni Central Road o kwtal showroom ni bagwi kwtal yapri rwma pandao kwthar pandani bagwi offer rwjaknai 5th July jora. Lucky draw o salbrum no tongo rangchakni puisa. Joto manwi paimani logi o tongo rangchakni puisa. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Barsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17 July jora. Mega lucky draw o tongo kainwi scooty. Lucky draw o tongo kainwi chisa home appliance. Flat 100% khaiklaimung hirani kanmanwini bainao. Flat 25% khaiklaimung rangchakni kanmanwini bainao. Joto manwi paimani logi o sokat bo rwjaknai tei kwcham rangchakni kanmanwi swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo rwjaknai. Salbrumno chini o showroom khulukjak tongnai. Norok jotono no kha bai lamsogo. Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. সুদূর অতীত থেকেই অরণ্য দুহিতা ছোট্ট ত্রিপুরা মেলা, উৎসব, ঐতিহ্য, পরম্পরার এক মিলন ক্ষেত্র। এমনই এক মিলন ক্ষেত্র চতুর্দশ দেবতার মন্দির। প্রতি বছর আষাঢ় মাসে শুক্লা অষ্টমী তিথিতে 7 দিন ব্যাপী খার্চি মেলার সূচনা হয়। কথিত আছে, পৌরাণিক যুগে মহাদেবের আশীর্বাদে সন্তান সম্ভবা মহারানী হীরাবতী নদীতে স্নান করতে গিয়ে শিমুল গাছে আশ্রিত 14 জন দেবতাকে এক বুনো মোষের হাত থেকে রক্ষা করে রাজবাড়িতে নিয়ে এসে তাদের আরাধনা করেন এবং তখন থেকেই ত্রিপুরা রাজবংশের কুলদেবতা হিসেবে 14 জন দেবদেবী স্বমহিমায় পূজিত হয়ে আসছেন। প্রতি বছরই ন্যায় এই বছরও সমস্ত রীতিনীতি মেনে আগামী 26শে জুন থেকে 2রা জুলাই 2023 খার্চি পুজো এবং মেলার আয়োজন করা হয়েছে। 7 দিন ব্যাপী এই মেলায় সকল অংশের মানুষের উপস্থিতি মেলা প্রাঙ্গণকে আনন্দ মুখরিত করবে। খার্চি মহামিলনের উৎসবে জাতি জনজাতি তথা রাজ্যের প্রতিটি মানুষের সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। Swarnakomolni wngwi tabuk Udaipurni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarna Kamal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipur o kwtal showroom khulukjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logi o tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai. Lama hamya thanglaisu khainani jwngjal kama bai kwraksalni phungo damchi hai tama jora Sunarul Basa amchaini Dharmanagar Kodamtola thangmani lahar kasu laikha kamini lukurok. Lahar swnamwi rwnani sanmung tisawi Dharmanagar Kodamtola lahar kotor jora khajakini bagwi kasulaikha amchaini lukurok. Dharmanagar Kodamtola lahar kotorni Sunarul Basani simi Yakub Nagar wngwi Bagopur jora thangmani 2.5 kilometer hai lama belai kheno derajak. Lai thangnai nisiwi bisaromwi amchaini lukurok lahar swnamwi rwnani amchaini neta montrini simi chengwi tang bedekni kuchuk beremni adorokno waire wai sanmung tisa phano mungsa samungbo khlaijakya. Paithago kwrak salo amchaini lukurok Sunarul Basa amchaini Dharmanagar Kodamtola lahar kotor kasulaikha. Kwrak sal phungni damchi hai tamani jorao lahar kasuna chengjakha. Koktwma manwi Dharmanagar thana police tei kubuni tangpharok patima thaio sogwikha. PWD bedekni Executive Engineer Sukumal Chakma khobwi kubuni tangpharokbo patima thaio sogwikha. Phiyaba amchaini lukurokni sanmung hangkorpha hai khe ba Chief Engineer borokno srai srai khe kok riya sak borok lahar kasuma rosawi naharya. Khursathai kwlaio amchai tongma khung thamra hai nukhung tei khungnwi rwngnok belai kheno jwngjalo kwlai tongo lukurok, kubuni bwkhak rwng swrwngnairokbo thangphaini bagwi belai kheno kirima singcha wngwi tongo. Hangkorpha phayawino senior DC no rwi rohorkha, phiyaba DC ni kok bai amchaini lukurok kha phurjakliya, haini bagwi kuchuk beremni tangphang borok kok rwphaiya sak lahar kasuma rosawi naharya hwnwi sanmung tisa laikha. Babaini bwkhak lahar kasujagwi tongma bai ra ra malkhungrok kwchawi tongbaikha. আছে, তাইলে হাতে করে কপিও লইয়া গেছে। আচ্ছা, আমারে উঠে গেল একটু পরে। আমারে উঠে গেল না, আমি প্রবলেম। ঘটনা হয়েছে গিয়া, ইয়ে করেন, এই আমি একটু ক্লিয়ার অবরোধ থাকুক, আপনারা, আপনার স্যার একটু চিফ ইঞ্জিনিয়ার লগে কথা কন, কমিউনিকেট করেন, যে চিফ ইঞ্জিনিয়ার না আইলে এটা হইতো না আর কি। আর তারা ডিএম হইলো গিয়া, মানে তারার ডিমান্ড ছিল যে ডিএম সহ এক্সিকিউটিভ স্যার আইতো। তো মানে আমরা তো খবর পাইয়ার সাথে সাথে আমরা অফিস থেকে আই পড়ছি, আমরা ডিএম এরপরে যদি ডিএম স্যার, যদি চিফ ইঞ্জিনিয়ারের জায়গায় যদি ডিএম স্যার কথা দিয়া যাইন কিছু, ভিজিট করিয়া, তাইলে তোমরা অবরোধ উঠে আর কি। আমি যাই, ব্লক মিটিং 12:30টার সময়। স্যার, আপনারা একটু গিয়ে সেটা ডিপিআর আবার দুইটা আয়া পড়ে। আমরা প্রজেক্ট বানানো আছে, আপনারা যদি মানে মনে করেন দেখতেন আয়েন, আপনারা হাতে কপি দিয়া দেবো, আপনারা এটা নিয়ে যদি উপর দিকে মুভ করতে পারেন, আপনারা অ্যাপ্রুভ করে আনতে পারেন, well and good. Otherwise এটি অ্যাকচুয়ালি আমরা তো মেইনটেনেন্স ফান্ড, আমরা মেইনটেনেন্স ফান্ড দিয়ে তো আর এরকম, এটা তো কনস্ট্রাকশনের স্টেজে আছে, হ্যাঁ, কনস্ট্রাকশন তো আর আমরা মেইনটেনেন্স ফান্ড দিয়ে করতে পারি না। এটির লেগে এটার ইমপ্রুভমেন্ট অথবা আপগ্রেডেশনের লেগে আমরা ডিপিআর প্রিপেয়ার কইরা উপর থেকে পারমিশন আনতে লাগে, অ্যাকর্ডিংলি আমরা প্রসিড হচ্ছি। এবং আমরা তখন deputy speaker sir আসলা, তখন স্পিকার, তাইনার হাতে কপি দিছি, তাইনা হাতে হাতে কপি নিয়ে গেছে, তারপরেও এরপরে আর রেজাল্ট আর আমরা পাই না, যার লেগে আপনারারও যে কিছু দিমু, আমরারও ইয়ে থাকেন না। তখন আপনারা যদি উপরে একটু প্রসিড হন, বেটার। না, এই রাস্তাটা actually village filling road, তো total length 2.5 kilometre. তো এটা খারাপ আছে, ঠিক আছে, এটা আমরা প্রত্যেক বছরই বর্ষার সময় আমরা batch filling, soling করে মেনটেন করে রাখি। এই রাস্তাটা মানে ওই পার্মানেন্ট সলিউশন করতে গেলে, আমাদের ডিপিআর করা আছে, ডিপিআর যদি স্যাংশন হয় তাহলে আমরা মানে অল এটা রোডে এটা করতে পারবো আর কি। আচ্ছা স্যার, অবরোধকারীদের একটা অভিযোগ যে প্রায় 20 থেকে 25 বছর যাবৎ এই রাস্তাটার এই বেহাল দশা, কিন্তু দপ্তর এই বিষয়ে কোনো উদ্যোগই নেয়নি। কি বলবেন আপনি দপ্তরের আধিকারিক হিসেবে? এটা আমি ঠিক বলতে পারবো না। আমি এখানে আছি 2.5 বছর হলো। তা আমি তখন থেকে দেখেছি এটা ওই কিছু ব্ল্যাক টপ আছে, বাকিটা পুরো সোলিং রোড। এখন যে রাস্তার অবস্থা আছে, আপনার কি মনে হয় এই রোডে কি মানুষ চলাচলের যোগ্য আছে? না, মানুষ চলাচলের যোগ্য আছে এখন। ভালো আছে রাস্তা, দেখছেন? ভালো আছে তো? ভালো না, খারাপ আছে, ঠিক আছে, খারাপ আছে। একটা জায়গাতে ভেঙে গেছে, ওই যেটা ওই ওয়াটার রিসোর্স যদি মানে তাদের স্কিমের মাধ্যমে যদি ওটা প্রোটেকশন করতো তাহলে ভালো হতো আর কি। মানে রাস্তা একদম প্রায় নিজেরাই যদি ঠিক করতো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। রাস্তাটা পুরো রিপেয়ারিং করা যাচ্ছে না কেন? কি সমস্যা? স্যাংশন পাচ্ছি না আমরা। মানে ওই আপগ্রেডেশনের স্যাংশন পাচ্ছি না আমরা। এখন তো ম্যাক্সিমাম ওই কত বছর আগে জমা দিয়েছিলেন? ডিপিআরটা কত বছর আগে জমা দিয়েছিলেন? না, তো গত বছরই তো না? তিনবারই দিয়ে দিয়েছিলাম আমরা। আপনার নামটা, স্যার? সুকুমার চাকমা। আপনি কি দায়িত্বে আছেন? Executive engineer. Executive. এটা দীর্ঘ 20 থেকে 25 বছর যাবৎ খুবই বেহাল অবস্থা। বারবার পিডব্লিউডির নলেজও নেওয়া হয়েছে, বিভিন্ন নেতা মন্ত্রীর কাছে নেওয়া হয়েছে, ওরা দেখেছেন, কিন্তু কোনো সুরাহা হচ্ছে না আজ পর্যন্ত। এতে আমরা গ্রামবাসীরা এই রাস্তাটা কোন জায়গা থেকে কোথায় গেছে? এটা এই সোনারা বাজার থেকে ইয়াকুবনগর ভাগ্যপুর পর্যন্ত দীর্ঘ প্রায় 2 কিলোমিটার। এই কী অবস্থা ভগ্ন রাস্তা, কিন্তু কোনো মেরামত হচ্ছে না। এতে না স্কুলে পোলাপানটি আসতে পারছে, না আমরা কোনো অসুস্থ ব্যক্তি হলে যে ওকে নিয়ে হসপিটালাইজ করবো, এই ব্যবস্থাটাও আমাদের মধ্যে নেই। খুবই দুর্ভোগে আছি আমরা। তাই আমাদের, মানে, আকুল আকুতি থাকবে যে আমাদের রাস্তাটা যাতে অতি সত্বর মেরামত হয়, সরকার যাতে এই উদ্যোগটা নেয়, আমাদের দাবি রইল আর কি। আপনার নাম? আমার নাম মোহাম্মদ চান মিয়া। এটা এই কতক্ষণ যাবত আপনাদের এই রাস্তা অবরোধ চলছে? 10টার থেকে। আচ্ছা, কোনো কি সরকারি আধিকারিক বা কোনো প্রশাসন থেকে কেউ এসছে? জানানো হয়েছে। কেউ এসছিল? থানা এসছিল এখন। আচ্ছা, তো আপনাদের কি এই পথ অবরোধ চলবে? চলবে। যতক্ষণ পর্যন্ত না না হওয়া পর্যন্ত তো চলবেই। ওই মানে অনির্দিষ্টকালের জন্য। আমার নাম শ্রী প্রতাপচন্দ্র নাথ। ওই জায়গাটা, যে রাস্তাটা যে জায়গাতে নষ্ট হওয়ার জন্য আমরা অবরোধ করেছি, ওটা ঠিক আমার বাড়ির সামনে। এইদিকে প্রায় 300 পরিবারের বসবাস আছে। এই স্কুলের অনেক ছাত্রছাত্রী আসতে গিয়ে রাস্তা দিয়ে কাদার সম্মুখীন হয়। আমিও রাত্রে যখন স্কুটি নিয়ে বাড়িতে যাই, কোনো কোনো দিন স্কুটি ছাড়া বের হই এবং টুকটুক চড়ে চড়ে টিউশনি করতে হয়। এই রাস্তার এই অবস্থা দীর্ঘদিন যাবৎ, কিন্তু পিডব্লিউডি সব দপ্তরের সাথে যোগাযোগ করা সত্ত্বেও চিরস্থায়ী সমাধানে কেউ এই রাস্তার প্রতি খেয়াল নেয় না। সুতরাং এই অবস্থায় আমরা আজকে পথ অবরোধ করেছি এবং যতক্ষণ পর্যন্ত এটা সুরাহা না হয়, পথ অবরোধ থাকবে। এখন কতক্ষণ পর্যন্ত পথ অবরোধ চলছে? এখন তো প্রায় 10টা থেকে এখন পর্যন্ত। কেউ এসে কি আধিকারিকরা? পুলিশ প্রশাসন এসেছে, কিছু কথা বলে চলে গেছে। কত বছর ধরে খারাপ রাস্তা? 20 বছর থেকে প্রায়। 20-25 বছর যাবত। এর স্থায়ী সমাধান না হলে আপনারা কি করবেন আগামী দিন? রাস্তা অবরোধ তো থাকবে, তাছাড়া তো আমরা সবসময় দাবি জানিয়ে আসছি ডিপার্টমেন্টের কাছে, ডিপার্টমেন্ট থেকে কোনো ইতিবাচক সাড়া পাওয়া যাচ্ছে না। Swarnakomol ni wngwi tabuk Udaipur ni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28 June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarnakomol Jewellers ni wngwi tabuk Udaipur o kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarno Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai. Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ni rwngswrwngnairok amjokmungo back paper phaimani bagwi borokni jolimung phunugwi tei waisa amjokmung naharnani bagwi khorang tisalaikha Tripura University gate bwskango. Kwraksalo Tripura University gate bwskango Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ni rwngswrwngnairok amjokmungo subject back phaimani bagwi tei waisa amjokmung naharnani bagwi khorang tisalaikha. Yagulo rwngswrwngnairokni bwkhaktwi university ni tangphano thani borokni sanmung bwlai yapharwi rwjakha. Borokni o jolimungo Bishalgarhni Rabindranath Thakur College ni rwngswrwngnairokno khobwi Agartala Dolini juda juda college ni rwngswrwngnairokbo manjak phaibaikha. Borokni sanmung dati datino back phaimani subject rokno tei waisa amjokmung naharjaknani bagwi borokno jora rwjakna wngthung. Tomungno wngya khe bwskang salo rwngswrwngnairok teibo kotor chobao ongkhornai hwnwi borok khorang tisalaikha. অবিলম্বে ব্যাকওয়ার্ড ছাত্রদের পুনরায় পরীক্ষার ব্যবস্থা করতে হবে। নইলে আন্দোলন। এখন আমরা এখানে উপস্থিত হয়েছি, আমাদের যে রাজ্যের ছাত্রছাত্রীরা আছে প্রত্যেকটি কলেজের, তো সবাই মানে ম্যাক্সিমাম সংখ্যক 90 90%-এর উপরে এরকম যে ব্যাক পেপার এসেছে, ইয়ার ব্যাক দিয়ে দিয়েছে। তো সেই উপলক্ষে আমরা চাচ্ছি যে আবার নতুন করে একটা পরীক্ষা নেওয়া হোক সব ছাত্রছাত্রীদের। কি বলেছে উপাচার্য? উনি বলেছেন আমাদেরকে কাল মঙ্গল তারা একটা বৈঠক ডেকেছে আমাদের সবাইকে নিয়ে। প্রিন্সিপালকে জানিয়ে তারা জানিয়ে দেবে যে কী করা হবে। আমরা অবগত আছি, আমাদের রাজ্যের যে সাধারণ জেনারেল ডিগ্রি কলেজগুলো আছে, তার মধ্যে বেশিরভাগ ছাত্রছাত্রীদের এবছর প্রত্যেকটা সাবজেক্টে ব্যাক চলে এসেছে এবং তাদেরকে ফেল ঘোষণা করা হয়েছে ইউনিভার্সিটির তরফ থেকে। তাই আমরা জানি, আমাদের এবছর প্রত্যেকটা কলেজের মধ্যে আমাদের রাষ্ট্রীয় শিক্ষানীতি লাগু হতে যাচ্ছে। তাই বিদ্যার্থী পরিষদ ছাত্রছাত্রীদের কথা চিন্তা ভাবনা করে আজকে আমাদের ইউনিভার্সিটির ভিসি স্যারের কাছে আমরা একটা মেমোরেন্ডাম সাবমিট করি। তার মধ্যে আমরা দাবি জানাই যে ছাত্রছাত্রীদেরকে সুযোগ করে দেওয়ার জন্য একটা ইমপ্রুভমেন্ট টেস্টের মাধ্যমে তাদেরকে একবার দ্বিতীয়বার সুযোগ করে দিয়ে পরীক্ষা দেওয়ার জন্য তাদেরকে আমরা এই আবেদন জানাই এবং তারা আমাদেরকে আশ্বাস দেয়, তারা আগামীকাল প্রত্যেক কলেজের প্রিন্সিপালদেরকে সাথে নিয়ে তারা বৈঠক করবে, মিটিং করবে। মিটিং করার পর তারা তাদের সিদ্ধান্ত আমাদের জানাবে। Anganwadi center o rwngphwrwngnai jorao phaiya wngma bai chwrairokno kaham khe rwngphwrwngjakyani bagwi kamini lukurok kok silchakha rwngphwrwngnai Usharani Debbarmano. Simna Bidhan Sabhani Hejamara RD block ni bisingo khopjak Dasarghat amchaio tongo Budirai Mundapara Anganwadi center. O center o phwrwngnai wngkha Usharani Debbarma. Kamini lukurokni kok silchamung Usharani Debbarma soi jorao rwngnogo phaiya, tei salsa phaikhe tei salnwi phaiya. Phiya center o songnai hinkhe phaio. Aboni bagwi o Anganwadi center o rwngphwrwngthani kaham khe phwrwngjakya wngwi tongkha. Kaitham kamino kitingwi o khungsano tongo Anganwadi center. Tini June talni 27 salmari kwrak salo khorok 12 hai rwngswrwngnairok rwngnogo phaiwi berai thangpaikha. Kamini lukurokni teibo kok silchamung Anganwadi center o mid day meal sudono kaham khe songwi cha rwjakya tei tiffin rokbo haino rwjakya. Je norok samung khai tongmani dam bwswkni theke samung khaijagwi tong? 8ta simi. 8ta simi. School khe tamni bagwi bondo bo? School tamni bagwi bondo, samung khaimaya school ta chwng hwnkhe. Tamni school khuluk paiya sa. Cherai rok phai guri thangkha. Cherai rok phai guri thangkha. School khulukjakya. O bisoito no rwgwi tamo rok sana muchung? Oboni barja manjak, hoite ba obono naikolwi tongnai, Anganwadi center rokno naikolwi tongnai rokno. Amo ba chini borok bagwi kaham, chwrai rok bagwi kaham. Pora sunani bagwi, hwnkhe didimoni phaiya, phaiya hwnkhe bontwi pora sunangnai. Emne oroni didimoni ni hoite ba madam ni mung rok? Usharani Debbarma. Usharani Debbarma. O jagani mung? Mo Dasarghat no ranjak ta. Dasarghat. Munda Bosti khe. Munda Bosti. Hwnkhe ponchayat khe? Ponchayat khe iko Surendra Nagar. Surendra Nagar. Bo bolong bising kwlai? Ya ko Hejamara borok under. Hejamara block. Nini mung? Kumaria. Kumaria Debbarma. Iya, school o bala kura khule na, school khulleyo didimoni aye na. Khichuri na randui na bole aye. Ar randui na le aye, randui na manush kita somoy lobono thake na, iya, passport-no thake na. Thik, thik. Chal rande kemne khawaibo? আপনারা Iya, heyo randa naki. আপনারা শিশু নিয়ে এসারা স্কুলে আইছেন এখানে, তারপরে স্কুলটা বন্ধ। তাই ওই তো? সময় মতন স্কুলও খুলে না, একদিন খুলে থাকলে 2 দিন বন্ধ। আর খুললেও দিদিমণি আয় না 2 দিন, 3 দিন। বুধবার ডিমও খাওয়ায় না সময় মতন। চালও সময় মতন দেয় না। ও, ডিমগুলি ঠিক মতো দেয় না। সোয়াবিন, সোয়াবিন, পোলাপানের তো খাওয়ান আছে। টিফিন আছে, এটা দেয় না। এটাও দেয় না। ডিম একটা করে দেয়, ওই বুধবার বুধবারে চাল দিলে, 3 কেজি চাল দিলে একটা দুইটা করে ডিম দিব। নাহলে ভাজা করে দিব ডিম আনলে। সময়ে বুধবারে সময় মতন পড়াশোনা শিশুরা এখানে না, হয় না। ও না। পড়ায় না। হ্যাঁ। প্রশাসনকে কি বলবেন? আপনারা তো এই এলাকায় হয়তো বা জনগণের সুযোগ সুবিধার জন্য অঙ্গনবাড়ি সেন্টারগুলি সরকার দিয়েছে, যাতে শিশুরা পড়াশোনা যাতে করতে পারো। যদি এটি ঠিকমতো যদি না খুললে, এই এলাকায় শিশুরা কিভাবে ডেভেলপ দিকে হয়তো বা কিভাবে শিখবে পড়াশোনা। পোলাপান আইলেও স্কুলে ঘুরে যায়, জারকিন টারকিন নিয়ে আসে এরা, আবার ঘুরে যায়, রাঁধে না আইলে ওরা খাইলে যায়গা। এই এলাকার কতজন আছে শিশু এখানে পড়াশোনা করে? ওই পাড়া তো আছে, এই পাড়া তো, ওই পাড়া তো, তিনটে পাড়া আছে। মানে তিনটা পাড়া নিয়ে আসার এইদিকে? আপনার নাম? হ্যাঁ, মামুন। মামুন। স্কুলের টিচারের নাম হয়তো বা ম্যাডামের নাম? কি না জানি না। ইয়া। উষারানী। উষারানী। উষারানী দেববর্মা। কোন ব্লক অন্তর্গত? ব্লক রে আদো না? বৈকুণ্ঠ। খুলে না, পোলাপান আইসরা যায়গা স্কুলে। আইসরা যায়গা পোলাপানা। সময় মতন দিদিমণিও আয় না। ওই রাঁধুনিতে সময় আয়। যায়গা আবার। সবজি থাকলে না রান্তাম। সবজিও দেয় না, কিছু দেয় না। শুধু ডাইল দিব আর শুধু ডাইল। ডাইল আর লবণ। সিদ্ধ করে দিব, পোলাপানরে খাওয়াই। ভালো করে খাওয়াই। Thank you. Bwsak jorani Kokborok koktwma amsuk jorano kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi chaiwi naitongdi Swrangchati. Tabuk Swarna Kamal Udaipuro bo. 28 June Swarna Kamal Jewellers Udaipurni Central Road o kwtal showroom ni bagwi kwtal yapri rwma pandao kwthar pandani bagwi offer rwjaknai 5th July jora. Lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Joto manwi paimani logio tongo rangchakni puisa. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Barsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17 July jora. Mega lucky draw o tongo kainwi scooty. Lucky draw o tongo kainwi chisa home appliance. Flat 100% khaiklaimung hirani kanmanwini bainao. Flat 25% khaiklaimung rangchakni kanmanwini bainao. Joto manwi paimani logio sokat bo rwjaknai tei kwcham rangchakni kanmanwi swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo rwjaknai. Salbrumno chini o showroom khulukjak tongnai. Norok jotono no kha bai lamsogo. Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. সুদূর অতীত থেকেই অরণ্য দুহিতা ছোট্ট ত্রিপুরা মেলা, উৎসব, ঐতিহ্য, পরম্পরার এক মিলন ক্ষেত্র। এমনই এক মিলন ক্ষেত্র চতুর্দশ দেবতার মন্দির। প্রতি বছর আষাঢ় মাসে শুক্লা অষ্টমী তিথিতে 7 দিন ব্যাপী খার্চি মেলার সূচনা হয়। কথিত আছে, পৌরাণিক যুগে মহাদেবের আশীর্বাদে সন্তান সম্ভবা মহারানী হীরাবতী নদীতে স্নান করতে গিয়ে শিমুল গাছে আশ্রিত 14 জন দেবতাকে এক বুনো মোষের হাত থেকে রক্ষা করে রাজবাড়িতে নিয়ে এসে তাদের আরাধনা করেন এবং তখন থেকেই ত্রিপুরা রাজবংশের কুলদেবতা হিসেবে 14 জন দেবদেবী স্বমহিমায় পূজিত হয়ে আসছেন। প্রতি বছরই ন্যায় এই বছরও সমস্ত রীতিনীতি মেনে আগামী 26শে জুন থেকে 2রা জুলাই 2023 খার্চি পুজো এবং মেলার আয়োজন করা হয়েছে। 7 দিন ব্যাপী এই মেলায় সকল অংশের মানুষের উপস্থিতি মেলা প্রাঙ্গণকে আনন্দ মুখরিত করবে। খার্চি মহামিলনের উৎসবে জাতি, জনজাতি তথা রাজ্যের প্রতিটি মানুষের সাদর আমন্ত্রণ। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কর্তৃক প্রচারিত। Swarna Kamal ni wngwi tabuk Udaipur ni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28th June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarna Kamal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipur o kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai.